Buiti achülürüni houn sun irahüñü. Watatira aban iseri furendeiruguñe. Magadia humá gama lumoun tóunigi huméi meha tuadi. Labu lóuserunu óumadahani idisegua wámagua keisi wadouruni lidaü wayuma luma wágiri. Redei humá tia húbiñeni, nuguya Maista Elba níribei. Tidan luban furendei Alfonso Lacayo narufudaha. Lidan dan le busientina narufudun iseri subudi hun tidan ciencias sociales. Lubaragiñeti úraga ligía líribei Lébuna Furendei. Lárigiñeme aba wadügün aban iyawadinaü to lunboun tarufuduni le ladügübei wügüri lubaragiñe úraga. Óusereina clorografía. Agunbiraha numutün lun hafurendeirun numa. Ka san warihubei tidan iyawadinaü to? Lidan dan, tidan iyawadinaü to warihuboun anihán wügüri áfarahanimalu gürigia tidan umaü, hiñeruñu áluahati wewe, watu, dübü, ani sun gürigia hóuseruña gamisa lidaü uraü. Ka san dan lani úraga tarufudubei iyawadinaü to? Anha, lubaragiñeti úraga. Haritagua bagili tidan lan ciencias sociales taturiahóua dasi luaguna lubaragiñeti úraga? Anha, uguñe bariha aban iseri subudi luaguna lubaragiñeti úraga. Ani lacheinirun subudi luma ibagari. Ariha humá san numa irahüñü. Ka san un wariñaga lubaragiñeti úraga? Anihein san amu saminaü basubudirun? Lidan dan irahüñü, lubaragiñeti úraga líluagu dan lúmagiñe láfuachun ibagari habu gürigia ubouagu, gama lumoun seingü míñunu irumu le seribiti lun lagumeserúniwa abü hóuni. Sun le susereti lidan 3,000 irumu lubaragiñe Kristu ubouagu. Lafurendeiraguniwa lubaragiñeti úraga. Liumudi dübü labu liumudi mawani. Liumudi dübü. Furumiñeti dan ñein lubéi lóuserúniwa ísugei lauti dübü, labu tadügǘniwa auma. Lafurendeiragülei. Númeru 1, Paleolítico. Lidan dan le hagumesera gürigia adüga ísugei lau abu, le bubanaü labu dübü. Númeru 2, Mesolítico. Dan lánina hagumeserun gürigia afanseha ísugei lauti dübü. Númeru 3, Neolítico. Dan lánina hagumeserun gürigia áluahoun fulasu lani ibagari. Liumudi mawani. Lárigiñe sun dasi le adügalaanibei lidan liumudi dübü ani mégeigili buga wügüri ísugei to héretu, gama lumoun lafuawagüdübei liumudina mawani. Wasubudiraali átiñein lan. Númeru 1, iyumu lani cobre. Ligía furumiñeti gama lumoun óuserúati cobre ladüga ménrengun lan buga lun gawarabei lan ladügǘniwa ísugei. Númeru 2, iyumu lani bronce. Danbei líchugúniwa subudi luagu lisudini bronce lun dasi aban liabin wügüri adatirei lóuserúniwa lun ladügün ísugei kei burí auma gusiñu lun kesi. Númeru 3, iyumu lani louhu gürabu. Danbei le hasubudiruni lisudini louhu gürabu, aba ladatirúniwa óuserúa lun ladügün sun luwuyerigu ísugei. Lacheinirun subudi luma ibagari le ñǘbinti lubaragiñe úraga. Aba ladügǘniwa furumiñeti ísugei kei burí haba, lanza, tígiri gimara. Biama, lidan hagumeseruni ibagari sun hawinwan lídangiñeti éibaahani, tábunuti wewe, gama lumoun rédeitiñu tidan umaü. Ürüwa, ladeirúniwa watu. Gádürü, latatihoun tábunaguniwa nadü luma hagüriroun sun hawuyerigu animaalu. Seingü, ladügǘniwa ubalabaü árku labu áradu. Tidan iyabadinaü to gawaraati warihin lacheinirun subudi luma ibagari le yübüiti lubaragiñe úraga. Ka san lídangiñe basubudirubei? Lidan dan, wínwantiñu lídangiñe óuchahani, lídangiñe éibahani, tábunaguntiñu wewe. Furumiñetu ísugei hadügün hawa, lansa, tabu tígiri gimara. Rédeitiñu luagu saragu dan tidan umaüwaü. Tidan aban iyabadinaü to gawaraati warihini amu subudi luma ibagari le ñǘbinti lubaragiñeti úraga. Ka san luwuyeri baridagubei? Lóuserúniwa watu, lasatihóun tábunawagun nadü, luma hagüriróuniwa sun hawuyerigu animaalugu. Ladügǘniwa ubalabaü. Agurabatina hínsiñe lan sun subudi le arufudúaalibei. Ka san lisúnibei clorografía? Aban dasi le auti gawara lan wadügün fumeguarügü iyabadinaü óusereina cloros. Lubaragiñe watatiruni dasi, ariha waméi ísugei le wamegeirubei. Bemegeirubá aban gárada cheini, clorosu o sínduru. Bemegeirubá lachukugü leigei, lidaü budein, aban gárada harutu. Ida luba wadügüni dasi burí le? Aban, biboun gárada cheini keisi aban gárada harutu. Biama, fidibaru gárada cheini tigibuagu aban gárada harutu. Ürüwa, ruba murusun clorosu lidoun aban lidaü budein. Gádürü, adügaba aban iyabadinaü tigibuagu gárada cheini lau aban isopu dǘdügüdabaali lidan clorosu. Ariñagubei wadagimanu le gawaraati badügüni lau dasi le furendeinbalibei. Ánhatibu íchiga dan lun badügüni dasi le gayaraabei barihini lisudini. Hínsiñeti san dasi le hun? Lidan dan, ma lubuidun hadügüni. Guenleti gawaraahali hadügün fumeguarügü iyabadinaü luagu lidasin wügüri lubaragiñeti úraga óusereina clorografía. Gawaraati badügüni iyabadinaü aban gürigia luma aban animaalu. Hínsiñeti hamuga san bun? Anha, lidan dan, húndiba lun. Afiñetina badügübei lan, gawaraahali badügüni iyabadinaü houn biduheñu. Agurabatina hínsiñe lan sun dasi le adüga humaalibei uguñe. Haritaguabá tia, busén wamutibu lan aturiaha. Dei luagu amu weyu.